got here. God is moving everywhere. Lost souls out of spirit. Spirit of the Lord is in this place. Je dis, tu dois choquer Dieu. Tu dois choquer Dieu pour ta destinée. Tu dois choquer Dieu pour que ta vie change. Tu dois choquer Dieu. Tu dois choquer Dieu. Tu dois choquer Dieu pour que les choses changent dans ton histoire. Tu dois choquer Dieu. Il faut que tu choques Dieu. Il faut que tu choques Dieu. Quelqu'un va me dire, mais comment est-ce qu'on peut choquer Dieu? Quelqu'un va me dire, mais comment est-ce qu'on peut choquer Dieu? Comment est-ce qu'on peut choquer Dieu? Moi, je te dis que tu dois choquer Dieu. Mabroko sindalabreko ça. Je dis à quelqu'un, ce n'est pas parce que tu es né dans une famille pauvre que toi, tu dois être pauvre. Ah! Ce n'est pas parce que les gens autour de toi n'ont jamais réussi que toi, tu ne dois pas réussir. Ah! Ce n'est pas parce qu'on t'a condamné dès ton enfance que tu dois rester condamné. Ah! Ce n'est pas parce qu'ils ont déclaré, prophétisé le malheur sur ta vie que tu resteras dans ce malheur. Tu peux choquer Dieu. Tu peux choquer Dieu. J'ai dit, tu peux choquer Dieu. Je t'ai dit que tu peux choquer Dieu et changer ta destinée. Quelqu'un m'a entendu pour dire amen. Est-ce que quelqu'un m'a entendu pour dire amen? Refuse l'état précaire qu'on te donne. Refuse l'état de la pauvreté, de l'échec dans laquelle on t'a mis. Refuse qu'on dise que toi, tu ne te marieras pas. Refuse qu'on dise que toi, tu ne peux pas réussir. Tu peux changer ta destinée. Les vœux et les promesses à Dieu sont des moyens très efficaces pour provoquer Dieu et obtenir quelque chose. Les vœux, même quand tu n'as pas d'offrande, tu n'as pas de dîme. Tu n'as rien à donner à Dieu. Ta bouche peut changer ton histoire par un vœu et par une promesse. Mais la Bible dit que quand tu fais un vœu, il faut le respecter. Quand tu fais un vœu à Dieu, il faut le respecter. Quand tu fais une promesse à Dieu, il faut le respecter. Respecte tes vœux. Respecte tes promesses. Les vœux et les promesses à Dieu sont des éléments provocateurs. C'est comme si tu viens choquer Dieu. Souvent, quand vous priez que vous n'avez pas de solution, allez-y choquer Dieu. Vous pouvez choquer Dieu par une offrande. Vous pouvez choquer Dieu par vos dîmes. Vous pouvez choquer Dieu par une action prophétique. Vous pouvez choquer Dieu surtout par un vœu, par une promesse. Choquez Dieu. N'ayez pas peur de vous battre avec Dieu. Jacob s'est battu avec Dieu. Jacob a remporté la victoire. Dieu est ton père. Dieu est ton créateur. Dieu sait que tu vis dans les épreuves. Il faut que tu lui prouves à Dieu que tu en as marre de cette situation. Dis-lui, Seigneur, si. Seigneur, si. Seigneur, si. Presse-toi. Si tu as fait un vœu à Dieu, presse-toi de respecter. Parce que tu vas aller dans les problèmes après. Ça va te fatiguer. Ne dis pas à un homme de Dieu, je vais te donner ça, et puis tu ne donnes pas, tu fais comme si tu as oublié. Ne dis pas à Dieu, je vais faire ceci, et puis tu fais comme si tu as oublié. C'est comme si tu as mis bagage sur ta tête. Tu as mis des problèmes sur ta tête. Jabez a changé sa destinée. S'il vous plaît, choquez Dieu. Choquez Dieu. Dieu aime qu'on le choque. C'est écrit dans la Bible que ce sont les violents qui s'empare du royaume des cieux. Que la grâce de Dieu soit sur votre vie. Que le Seigneur change votre destinée. De la manière que le Seigneur a changé la vie de Jabez. De la manière que l'histoire de Jabez a changé juste par une seule prière. Que le Seigneur change votre destinée. Je brise tout esprit de malédiction. Tout esprit d'échec. Toute puissance infernale qui viendra agir contre ta destinée. Que celui qui s'élève contre toi tombe. Que celui qui poursuit ta vie échoue. Que la grâce de Dieu ne cesse d'agir pour toi en ta faveur. Reçois aujourd'hui mes bénédictions. Reçois la grâce et que la bénédiction t'accompagne partout au nom de Jésus. Yeah, I swear God here. God is moving everywhere. Souls are desperate. Spirit of the Lord is in this place. To heal the sick.
mend broken hearts. Wipe your tears. It's touching you with healing wings.